محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وزدنا علما وإياكم، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما واضع هذا العلم فهو النبي صلى الله عليه وسلم، علمه الله له بالوحي والإلهام، فنزل جبريل عليه السلام أولا بالشريعة. Dhâllu ghâllun èlmo nèka sè èpatoron, èlmo aghâma Islam, kalèbât Malaèkat Jibril alaihissalam toron ka Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam, nerrangngaghi masalah wudu ka'rowa, terros solat sabhârânganna ka'rowa. Èpana'na', marè ghânèka tèmbhun onèng masalah wudu onèng, solat onèng, pas toron sè nomer duwâ', Malaèkat Jibril toron sè nomer duwâ', ngèlmo hakikat, èlmo rahasia-rahasian solat. Èparèngaghi onèng ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, mon ghun èlmo syariat malolo ta' bisa orèng nèka. Dhâddhi kodhu kalako. فخص بها بعضا دون بعض. Aparèng Ghustè Nabbhi, Malaèkat Jibril nè aparèng ka anu, ka Ghustè Nabbhi. Aparèng katundu'an. Apa, tanto-nantowaghi jhâ' mola. Khusus èlmo syariat, bhunten sabâgiyân. Dhâddhi, aparèng èlmo khusus, bâsa. Lah, èlmo khusus nèka ta' bisa èterrangngaghi, pon, kodhu kalako. Dhâddhi, èlmo nèka duwâ', wajib èkalako duwâ'. Nèka kalako salaèn padâ bân orèng bâdâna kèng sobung nyabât. Misalnya, lebur sanèka. È kamma conto, bâdân malolo kèng nyabât sobung. Coba pèkkèr. Kan ta' lebur sanèka. Dhâddhi, alako syariat malolo hakikat ta' èkalako, padâ bân manossa, bâdânna sobung nyabât. Dhâddhi, empa' macem nè èkalako, wajib èkalako, fardhu ain sè empa' nè, bânnè main-main. Coma dhi orèng ta' èkalako. Syariat èkalako, thariqah èkalako, hakikat èkalako, ma'rifah èkalako. Lah, mon ta' usaha, sala. Dhusa salanjhâng odi' nèka lagi. Dhâddhi kasimpolna, mon ta' alako sè empa' macem nèka sèra bhâi. Ghâdhu bânnè ca'na ghulâ dhâbu Imam Syadzili. Èjhellassaghi, dhila matè ngèbâ dhusa sè palèng rajâ. Sè èghibâ dhusa rajâ. Coma orèng kan èrèmèyaghi masalah nèka. Dhâddhi, sè bisa nembus ka sè èlmo tarekat, hakikat, ma'rifat, sè bisa nembus kasimpolna, kodhu atobhât ghâllu. Mon ta' atobhât, ta' kèra bisa sèra bhâi. Lu-ghâlluwân èlmo hakikat nè sè nyebbhârraghi. وأول من تكلم به هو أظهره سيدنا علي كرم الله وجهه. Ini bâdâ jhâlânna sè èajhârraghi nè, bânnè ngala' sajân dhibi', bâdâ jhâlânna. Lu-ghâlluwân sè morok èlmo hakikat nèka, katèn iki kabâlâ rahasia, rahasia solat. Pertama sè morok kèna Sayyidina Ali. Pertama. Marè ghânèka, وأخذ عنه الحسن البصري. Si Hasan Al-Bisri sè ngajhi ka Sayyidina Ali. Bânnya' tos dhâbuna, وأم مخيرة مولاة لأم سلمة زوج النبي. Akhèrra rajina Ghustè Nabbhi ajhâlânnaghi. Terros sampè' bânnya' nèka. وأبوه مولى زيد بن ثابت، توفي الحسن سنة 112. Dhâddhi, Hasan Al-Bisri nèka adhingghâl dhunnya taon 110 Hijriyah. Terros ajhâlân, وأخذه عن الحسن حبيب العجمي. وأخذه عن حبيب أبو سليمان داود الطائي. توفي سنة 60، adhingghâl dhunnya taon 60. وأخذ عن داود أبو محفوظ معروف بن فيروز الكرخي رضي الله عنه. Nèka sè ghântè sè jhâlânnaghi. Artèna orèng-orèng sè pimpinan sè maksod nèka. وأخذه عن معروف الكرخي أبو الحسن السري بن مولى السقطي، majhâdhi'na Imam Junaid nèka. Tuwuffiya sanata 151, taon 151 Hijriyah. Wa akhadhahu 'anis sirri Imamu hadhihi thariqah. Wa mathlu 'alaihi lahu Abul Qasim Muhammad bin Junaid al-Khazzaz. Aslu min Nahawandi. Lèma taon dâ' budi taon 151 Hijriyah nèka sè nossaghi Imam Junaid. Adâ' èlmo nèka. Orèng Irak, orèng Irak. Tamaso' Baghdad. Coma anu Imam Syafi'i madhep sapanèka. Kesimpulan sè terakhir nèka, èrèngkes. Sè nyusun kitab nèka sè terakhir. Wa qul Abdi Ahmad bin Muhammad bin Ayyub Al-Hasani, tsumma anhu khalqun katsir. Ilmu tasawuf nèka mabersè jhâ' mola. Wa ikhtalafa fi isytiqaqihi ala aqwalin katsira. Dhâddhi ilmu tasawuf nèka mabersè lako. Bânnè pas ta' alako. Lha orèng sè ta' alako karo ta' stabil. È kamma contona bâdâ, mon pas ta' seker ta' alako, ta' kennal ka manossa. Berarti ta' stabil karo tadâ' ghuru. Tasawuf nèka mabersè atè. Dhâddhi, kasimpulanna ro ilmu tasawuf nèka, abâ' nyerra'aghi total ka Allah Ta'ala, nèka jhâ' Madhurâ. Tasawuf nyaman. Sè terakhir nèka ilmu tasawuf èkala' dâri ahlus suffah. Dhâddhi olon-olon ilmu tasawuf nèka, lo-olon ahlus suffah. Ahlus suffah nèka neng-enneng neng Masjid Madinah. Pimpinanna Sayyidina Abu Hurairah. Orèng sè ibadah sèyang bân malem neng lanjhân korang lebbi 300 orèng. Sè biaya sadhâjâ sahabat ka ghânèka, gotong royong ghânèka. Jhâ' pon ta' bisa, alako rèng sabhârâng ta' bisa. Jadi, lakon ghânèka terrosan. Sèyang bân malem sokko polè ibadah. Nèka è masa odi'na Ghustè Nabi sallallahu alaihi wasallam, pimpinanna Sayyidina Abu Hurairah. Lha, mangkèn sè nga' ghânèka kan malarat, kok. Mangkèn kodhu bâng-sèbâng ghânèka, mangkèn mao sè bo'-compo' ghânèka. Jhâlân kalowar. È dâlem ayat Allah Ta'ala, "Wasbir nafsaka ma'alladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhah." Wasbir, bân sabbhâr dhibi'in Muhammad. Nafsaka dâ' ka abâ'na dhibi'in, ma'alladzina abhâreng bânnya', yad'una rabbahum, sè bâdâ nyembâ kabbhi orèng bânnya', dâ' ka Pangèran kabbhi orèng bânnya'. È bilâ sè nyembâ, otabâ awirid nyembâ ka Allah Ta'ala bil ghadati, è bâkto ghu-lagghu bân lem-malem. Yuriduna wajhah, sobung polè kèng ngarep ridhâna Allah Ta'ala. Dhâddhi, ilmu tasawuf nèka awwal èkala' dâri dhâsar kètab bân hadis. Nèka jhâlânna. Bân ilhamma para orèng padâ soleh-soleh kabbhi. Bân patuan orèng-orèng sè arifin. Dhâddhi, sombherra ilmu tasawuf nèka empa', tello', empa' macem. Ngala' dâri kitab Al-Qur'an, ngala' dâri hadis, nomer empa' ilhamma orèng sè soleh. Nomer tello', nomer empa', patuan orèng sè arifin, èbukka' atèna. Dhâddhi bânnè ngala' sajjhân dhibi' nèka bâdâ dhâsarra kabbhi. Coma sè nembus enga' nèka manossa malarat. Wa qad adkhalu fi asya'a min ilmil fiqhi li masjil hajah. Dhâddhi amaso'aghi kabbhi ulama sufi cem-macem dâri ilmu fiqh, ilmu fuqaha, ilmu fikih. Polana sanget parlo. Ilmu masalah tasawuf. Harraral Ghazali fil Ihya, ajellassaghi Imam Ghazali, otabâ makalowar Imam Ghazali è dâlem kitab Ihya. Nah, kitab Ihya nèka kèna empa' macem, kitab ibadah, kitab adat, kitab muhlikat, kitab munjiyat. Wa huwa fi kamalun la syarta illa ma la budda minhu fi bil imbat, wallahu ta'ala a'lam. Wa amma hukmu syar'i, bi ana dibini hukum ilmu, ilmu nèka, ilmu tasawuf nèka. Qala Al-Ghazali, "Innahu fardhu aini." Dhâddhi, dhâbuna Imam Ghazali, orèng mon ta' ajhâr nèka dhusa salanjhâng. Lha nèka bâlâ ta' endâ' orèng, masalah soro ajhâr ta' endâ'. Soro praktek kerja, soro ajhâr ta' endâ'. Makè kabâlâ jhâ' fardhu ain, fardhu ain nèka perorangan, bânnè fardhu kifayah ilmu nèka, wajib fardhu ain. Pas dâ' remma mon ta', kan dhusa lanjhâng mon ta' ajhâr. Èsoro ta' ghellem ghi' aso-majâ. Pas dâ' remma dhing sanèka. Nèka pendapat Imam Ghazali. "Idz la yakhlu ahadun min aibin aw maradin illal anbiya alaihimussalam." Artèna sadhâjâ manossa odi' saalam nèka ta' lepas dâri cella. Ta' lepas dâri ghâringnga atè, kecuali para nabi sè la madhâk ghânèka. Wa qala Syadzili, "Man lam yataghalghal fi ilmina hadza, mata majzuran kabair wa huwa la yash'ur." Ca' Madhurâna orèng mon ta' ongghuwân ilmu tasawuf, artèna sè maksod ta' ongghuwân sampèyan nyemma' ka Allah Ta'ala, èkala' ya-jiyâ. Ta' ongghuwân, kadhâ' marè Imam Syadzili. Sè la matè, èkakobâtèya ngèbâ dhusa rajâ. Pastè nèka. Tamakè kabâlâ ta' endâ'. Wa huwa la yash'ur, kabâlâ, bâdhâng-bâdhâng ora lè'èr, can sapa itu? Mungkin jârèya ngabân kita penyesalan. Kita dâpa' ka ghârrungan, jhâ' ngoca' can sapa. Ongghuwân nèka bânnè co-koco. Ongghuwân nèka. Jhâ' ngoca' can sapa. Dhâddhi, sakabbhiyânna orèng sè ta' memperdalam ilmu tasawuf, sè ta' ongghuwân nèka la ca'-palèca'an, pas matè, matèna bhâkal ngèbâ dhusa sè sanget rajâ, kèng ta' parcajâ abâ' jhâ' ngèbâ dhusa rajâ. Sè kabâlâ mangkènan sè maksod, ghuna ghellâ', coba kabâlâ rè sampèyan ta' ghuna ghellâ'. Malah mau towa bân onta kowa. Buktèyaghi. Nèka dhâbuna ulama. Sè dâpa' ka ghârrungan ghâressa. Pastè nganalè dâpa' ka ghârrungan. Napa sè èkanalè? Tempat lagi. Nèka potosan ulama, nèka bânnè karaguwan. Pastè ngèbâ dhusa rajâ. Iyâ, mon ta' ngèbâ dhusa rajâ, jhâ' rèng dhâbuna Imam Ghazali, yâ, dâ' wajib ajhâr fardhu ain, abâ' ta' ajhâr. Kita bisa. Dhâddhi, ajhâr bânnè ghun ajhâr maca, pastè kalako. Praktek kerja, Mas. Ghun maca malolo, sèra sè tao nèng. Wa haitsu kana fardhu ainin yajibu safar ila man ya'khudhu minhu idza urifa bit tarbi wa ishtahara dawa ala yadihi wa in khalafa walidayhi. Lah, nèka pendapat ulama, mon bâ'na nemmo ghuru karohaniyan, ghuru sè mabherrâs atèna bâ'na, mangkat bâ'na, mèlè ta' èbâghi rèng towa duwâ', bâ' ollè mangkat. Mangkèn tako' ka ana', tako' ka binè', tako' ka rèng towa, ta' la budhu. Jhâ' ko'-tako', maju terros. Tapè carana sampèyan cè' akalimat. Akalimat ngèbâ fitna sampèyan. Nèka terrangan kètab bânnè ca'an. Dhâddhi jhâ' jâwâb. Makè la ta' èbâghi rèng towa duwâ', polè ta' èbâghi binè'. Maju terros. Nèka pamangkèn ulama. Kaangghuy nyarè èlmo nèka. Dhâddhi orèng kan ta' tao jhâlânna, buru nyakè'è rèng towana nèko. Mangkat ta' amit nèko. Mon ta' èlembâghi mangkaddhâ. Sopama. Lagi nèka nèng lajâ orèng nga' nèka. Coba nèko dhing katerrangan kètab, terrèng bâdâ kètab, terrèng mon tadâ'. Dhâddhi ajellassaghi bânnè ghun sèttong ulama. Masalah nga' nèka. Wajib tembus nèka. Mungkin matè tembus jârèya wajib fardhu ain nèka perorangan. Dâ' remma sè ta' nembus. Perorangan nèka, èlmo nèka perorangan. Lè, orèng-orèng sè maksa nyarè nga' nèka, orèng mon ta' ngarasaè ta' bisa, kan. Lè, dhâddhi sè bisa noro' dhâbu nèka sampon abâ' ngarasaè. Abâ' mon ta' ngarasaè ghi' ta' bisa. Pagghun abâ' kasennengngan dhunnya. Ta' bisa, kan. Padâ bân orèng la ta' andi' èbher, la ta' andi' èbher nèka èbherri'na jhârân apa ta' bisa. Dhâddhi, qala Syekh Sanusi, "An-nafsu idza ghalabat kal aduwwi idza faja'a tajibu mujahadatuha wal isti'anatu 'alaiha wa in khalafal walidain kama fil aduwwi idza baraza." Qala fi Sahih Jaziri. Dhâddhi, pamangkèn Syekh ulama. Nèka nafsu padâ bunte' ka tèngkodhung mennang. Tèngkodhung mennang, dâtengnga nèka ngerjhât. Dhâddhi mon pas nèka bâdâ, wajib perrangè. Wajib perrangè pas sampè' nyo'on partolongan ka Allah Ta'ala. Lha marèngè nafsu nèka sanajjhân ngèbâ kalèro ka Allah Ta'ala tembus. Ca' Madhurâna, abâli ka sè ghellâ' ngajhi èlmo tasawuf. Liyane kabânnya'an sè ta' onèng nga' nèka. Orèng towa sè ta' maghi, binè ta' maghi, kabbhi sè ta' maghi. Isi rèng ta' ngajhi ghâllu. Macem nèng kènè' kan. Macet nèng parjhâlânan. Bânnya' sè macet maso' èproses, abâ' ente' bâgi binè, ente' bâgi pan, la neng-enneng. Iyâ ta' ajhâr, ta' praktek kadâ'. Macet terros ta' taon, ta' angghuy èlmo tasawuf, kan sanèka. Jadi, dua èlmo nèka wajib, wajib èkalako, wajib èkaonèngè tor ngartè. Syariat bân èlmo hakikat nèka wajib. Ini tènèng pegghâ' sè empa' macem. Dhâddhi, masih maksud tènèng pegghâ' kodhu nyambhung kabbhi. Orèng alako èlmo hakikat malolo sala, alako syariat malolo sala. Kodhu padâ èkalako kabbhi. Dhâddhi, kajâ. Cuma nya orèng alako syariat malolo, hakikat ta' tao. Dhusa, dhusa rajâ kènè' diburi. Jadi, pangajiân-pangajiân sabâgiyân pas tao sabâjâ, yâ, karo sessat. Pangajiân èlmo tasawuf nèka mabhendher bhâjâng sè lèma' bâkto. Ajâgâ kènè' ka sagala-galana. Bânnè padâ nyalada. Wa ma ahsana qaulul qail, "Ukhadiru fi mahabbatikum bi ruhi wa arkabu bahrakum imma wa imma, wa asuqu kulla fajjin hawakum, wa asrabu ka'sakum law kana summan, wa la asgha ila ma qad nahani, wa li udhunun udzali summa. Ukhadiru bil khawadiri hawakum, wa atlubu fi ridhakum aban wa umma." Nèka dhâbuna syair. Dhâddhi, maka sempurna. "Ukhadiru bi mahabbatikum bi ruhi." Adhân kaulâ pokon nganceppaghi lantaran cinta dâ' ka Allah Ta'ala, mengorbannaghi jiwa. Ta' tako' parjhâlânan dhâng sabhârâng, dâ' remma abâ' sè ètemmo, pokon manju terros, ca' Madhurâ. "Wa asluku kulla fajjin fi hawakum." Lèbât kaulâ nèlem jhâlân-jhâlân sè ta' nyaman, kaangghuy matè'èn kacintaan, kacintaan salaènna Allah Ta'ala wa Rasulih. "Wa asrabu ka'sakum law kana summan." Artèna dhâng-bhârâng sè anu pokon tembus, sanajjhân èkapatè ca'-oca'an. "Wa la asgha ila ma qad nahani." Sèra bhâi lang-lang ta' endâ' ghulâ lang-lang, pokon maju terros. Ta' Madhurâna sanèka. "Wa li udhunun udzali summa." Engko' bânnè ta' ngèdhing-ngèdhing, kabbhi nyala'aghi ka engko', engko' ta' ngèdhing, ta' ngèdhing. Masa nèka, sabâb bâng-sèbâng manossa nèka. Manossa makè ngalem ta' tao aberri' sowarghâ, nyalè ta' tao aberri' naraka. Iki kodhu pategas. Alako sala nyamana, ta' nyamana èkaandi' dhibi', alako bhendher nyamana èkaandi' dhibi'. Buktèyaghi, pasal. Dhâddhi, jhâ' tè'-dântè'an sèra sampèyan. Ta' osa ghân neng akhèrat, neng alam dhunnya alako sala pon ta' nyaman. Napa polè neng akhèrat. Alako bhendher, rassa'aghi nyaman, napa polè neng akhèrat. Jhâ' tè'-dântè'an. "Ukhadiru bil hawadiri bi hawakum." Dhâddhi ghulâ rang-sabhârâng sè ganggu ka abâ', pagghun ghulâ monjhul terros, "Watruk fi ridhakum aban wa ummi." Artèna jhâ' mandhun mangkèn rèng towa, rèng towa duwâ' nyala'aghi, pagghun ko' maju terros. Sè pentèng ko' ta' la nyala. Nèka bhândhâr. Nèka kodhu tekad. Sabâb orèng nyemma' ka Allah Ta'ala wa Rasulih nèka. Dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam è sèttong hadis, bhâkal èsala'aghi tarètan, ana', binè, tatangghâ, bhâkal nyala'aghi. Jhâ' tako' sampèyan. Ngastètè jhâ' la nyala. Wa amma tasawwuru masailihi, wallahu a'lam. Rabbi faj'al mujtama'ana ghayatuhu husnul khitami, wa qina maqasidana.